Mortu de trombosi a pustis chi at datu su vacinu. Dae sa Procura sunt indaghende pro ischire totu sa veridade. Sa Procura de Tèmpiu cheret iscobiare pro ite est mortu Pierpaolo Impagliazzo, un'òmine de chimbantoto annos de Sa Madalena. Est mortu sàpadu, coladu in s'ispidale Brotzu de Casteddu, li sunt bènnidas paritzas trombosi. A Pierpaolo Impagliazzo, su bintighimbe de martzu, l'abiant datu su vacinu contra su Covid in sa base militare de Sa Madalena, in ube triballabat comente tzivile. A pustis de pagas dies s'est intesu male, abolotu e dolores de istògomo. Est cada die pezoradu e l'ant dèpiu ricoverare in s'ispidale Paolo Merlo de Sa Madalena. S'òmine s'est agravadu a su puntu de che lu pigare in s'elisucursu, innantis a Terranoa e a pustis a su repartu de rianimatzione in Casteddu, in ube est mortu a pustis de pagas oras chi est arribadu. Sa trombosi chi l'est bènnia a pustis de pagas dies chi abiat datu su vacinu AstraZeneca at cumbintu sos dotores de su Brotzu a mutire sos de sa Procura 'e Tèmpiu. Po como sa morte de Impagliazzo non diat dèpere dipèndere dae su vacinu, ma dae s'ispidale cherent sa veridade. Su procuradore Marco Cocco at incarrigadu su mèdicu legale pro li fàghere s'autopsia a s'òmine gadduresu, pro bìdere si sa curpa de sa morte dipendat dae su vacinu AstraZeneca. Custu manzanu in su Policlìnicu de Pauli li faghen s'autopsia a su maleassortadu. Su magistradu at apertu una denùntzia pro omitzìdiu. Chentza b'èssere imputados, Pierpaolo Impagliazzo lassat sa muzere e duas fizas, chi an postu un'abocadu pro sighire totu s'istòria.